Pas abang lagi gosok ngejata karena abang mau pensi, tiba-tiba nih komen kayak gini guys, bang jangan pensi, biarin aja dia mah, mending buatin set aku bang, sepatu Jordan, janggut neon, rambut bayangan hitam, baju bayangan hitam, celana anjing biru, bawahnya SG gurun pasir. Bismillah abang 100.000 subscriber guys, amin, semoga kita 100.000 subscriber ya guys. Oh ya, kalian juga kalau mau dapetin diamond tinggal download aplikasi yang ada di bio aku ya guys ya. Kita akan cari ini dan jenggot neon, lalu baju neonnya guys ya. Mana ini baju bayangan hitam maksud aku guys, karena angelnya yang merah aja guys, karena aku nggak punya yang biru guys. Dan buat kalian makasih ya yang udah like sama subscribe, dan semoga channel YouTube abang tembus 100.000 subscriber ya guys ya. Oke, setnya udah jadi nih guys, tinggal kita pakai SG gurun pasir. Lanjut siapa lagi guys, coba kalian komen.